Salam alaikum. Alors, la séance d'aujourd'hui, Inch'Allah, la séance هذه غادي نشوفوا un autre type d'exercice, voilà, un autre exercice ديال l'examen national بطبيعة الحال. C'est donc l'exercice de rattrapage 2016. Donc, l'exercice de rattrapage 2016, toujours بطبيعة الحال concernant la pollution, rattrapage 2016 جات فيها la pollution sous forme de restitution des connaissances. هو اللي كنسموه حنا le QCN. Donc جات sous forme de QCN ou bien sous forme de restitution des connaissances. وبطبيعة الحال هنا خمسة ديال les points qui sont très faciles à obtenir. عندنا خمسه ديال النقاط لان بكل سهوله اننا نجاوبهم كما شفتوا الكور ديال لا بوليسيون. ما فيهش شي صعوبات هي كثيره بزاف، يسيفي اننا نتبعوا ونركزوا اون فا كومبروندر بيان هذوك لي شابيتر ديال لا بوليسيون. فوالا دونك اون فا كومونسي لا كوريكسيون ديال هذا ليكزارسيس هذه. مي افون تو سا عطيتكم هنا ليكزارسيس شويه، حاولت انني نكبر ليماج. هنا غتستوبيو هاد ليكرون، تستوبيو ليكرون باش انك كدير واحد ديفور انك كتجاوب لهاد لي زيكزارسيس وبين هاد لي كيسيون اللي عندنا هنايا. دونك هنا غدير ستوب وغتجاوب على لي زيكزارسيس. ابخي فوالا دونك لا بورسويت التتمه غتعاود فوالا ستوبي هنايا، غتجاوب على لي زيكزارسيس كذلك وبين هاد لي كيسيون هادو فري او فو. Et maintenant, on passe à la correction. Alors la première question c'était définissez les notions suivantes. Donc, donnez une définition aux notions suivantes. Les notions sont effet de serre et l'eutrophisation. L'eutrophisation, déjà je finis la réponse de l'exercice numéro 1, voilà, parmi les exercices précédents. مما فيها بس بطبيعه الحال غنعاودوا نذكروا فيها اشاك فوا غادي نعاودوا نذكروا بهذه ديفينيسيون هادو بويسك اون كاجات لا بوليسيون سو فورم دو بي سي ام او بيان دو ريستيتيسيون دي كونيسونس. راه هادوك لي ديفينيسيون اللي كيتحطوا راه تيكونوا باينين، يعني الاساس خصنا نركزوا عليه. ومن هنا غادي نقول لكم باش انكم تمشوا تطلعوا على لا بروميير فوا تيشوف معنا لا فيديو، دونك يشوف لي زوتر فيديو اللي فيهم لا كوريكسيون دي زوتر اكزرسيس. ونوبلي دائما نوبلي با دو بارطاجي اي جيم. هذيك جيم راه كتنساوها بطبيعه الحال، راه عندها دور كبير في لاباريسيون ديال لا فيديو. اي ميرسي ا فوس. Alors, on commence la correction. Définissez les notions suivantes. L'effet de serre. هنا vous confondez entre l'effet de serre et l'amplification de l'effet de serre. هذا هو الاشكال المطروح. كتخلطوا ما بين l'effet de serre والامبليفيكاسيون ديال l'effet de serre. يعني الاحتباس الحراري وتضخم او تفاقم ظاهره الاحتباس الحراري. الاحتباس الحراري وبيان ليفي دو سير سي ان فينومين ناتوريل، راه ظاهره طبيعيه، راه ضروري خصها تكون. Alors, la définition c'est simple, c'est un phénomène naturel qui aboutit au réchauffement de la Terre. Phénomène naturel qui aboutit au réchauffement de la Terre. ما فيها حتى مشكل. راه ما عندناش مشكل مع ليفي دو سير، راه ماشي ليفي دو سير هو البروبليم مي l'amplification de l'effet de serre. Alors, pour ne pas confondre entre l'effet de serre et l'amplification de l'effet de serre, ou avec les gaz à effet de serre, etc., غنعطيكم واحد la remarque. Voilà, donc l'effet de serre est un phénomène naturel provoquant une élévation de la température à la surface de notre planète. Donc, هو ظاهرة طبيعية. L'objectif ديالها c'est l'augmentation ou bien le réchauffement de la Terre. Ça veut dire quoi هذا الريشوفمون؟ ان تكون فيها واحد 15 دوغري سيلسيوس، 15 دوغري سيلسيوس نورمالمون، مي دابا راه ديباسات 17 دوغري سيلسيوس. il est indispensable à notre survie. يعني هذا الفينومين ديال ليفي دو سير راه ضروري للحياه ديالنا، راه ضروري تكون عندنا هذا الفينومين. راه ليفي دو سير ماشي هو المشكل. سو فراجيل équilibre est menacé. هنا المشكل. Donc l'effet de serre normalement il appartient à l'équilibre naturel, mais cet équilibre a été menacé. هنا وقع الاشكال. Donc les activités humaines affectent la composition chimique de l'atmosphère et entraînent l'apparition d'un effet de serre additionnel. Les activités الأنشطة ديال الإنسان بطبيعة الحال، لي زيزين اكسيتيرا، شنو دار لنا؟ عطانا واحد ليفي دو سير اديسيونيل، يعني واحد التفاقم، التضخم ديال هذاك ليفي دو سير responsable en grande partie des réchauffements ou bien des changements climatiques actuels. Mais quand on parle des changements climatiques, on a déjà parlé de changements climatiques, بمعنى l'augmentation de la température de la Terre, la fusion des glaces, l'augmentation des niveaux, bien, voilà, l'augmentation des niveaux de mer, etc., ce qui entraîne changement climatique et même changement au niveau de la végétation et la sécheresse, etc. Donc هادشي كامل جا لينا من l'amplification de l'effet de serre اللي تسببوا فيها هذوك لي غاز à effet de serre.
أما l'effet de serre, c'est un phénomène naturel qui aboutit au réchauffement de la Terre. ضروري خصو يكون. Voilà, donc voilà ce qui concerne l'effet de serre. Alors maintenant, on passe à l'eutrophisation. كما قلت احنا déjà راني تكلمت على هذيك l'eutrophisation. Donc l'eutrophisation, c'est un phénomène résultant de la prolifération excessive des algues à la surface des eaux riches en phosphate, en azote et en matière organique, ce qui empêche la pénétration des rayons lumineux et arrête la photosynthèse avec réduction de dioxygène dissous. هنا لوتروفيزاسيون تكلمنا عليها من قبل، قلنا هذاك الفينومين واش كتمشي لشي واد ولا كتمشي او نيفو ديال لي باراج لي زواد لي باراج الضايات كذلك او نيفو ديال لي لاك، تتلقى ديك لا سيرفاس ديالها كلها خضراء. شنو السبب ديال هذيك الخضوريه؟ سو سون دي زيتر فيفون كي سون ملتيبليي ou bien la prolifération des êtres vivants, surtout les algues vertes. La prolifération نجات من l'accumulation ديال des substances surtout phosphate ou l'azote. منين تيجوا هاد الفوسفات والازوت notamment et même la matière organique تيجونا من les engrais, l'utilisation excessive des engrais dans le domaine agricole. وهنا كتجي في l'exercice، هنا كتدخل هاد l'eutrophisation تيحطوها sous forme d'exercice وغنقلب لكم على exercice اللي فيه l'eutrophisation وغنجيبو ان شاء الله. Alors هاد la prolifération, je veux dire, n'oublie pas qu'on a d'autres végétaux, bien d'autres êtres vivants, des plantes chlorophylliennes, les qui sont en profondeur. Ceux les rayons solaires, donc la lumière, de la photosynthèse pour qu'ils libèrent le dioxygène. Mais avec la prolifération, il empêche le passage des rayons lumineux, alors on n'aura pas de photosynthèse en profondeur, donc la diminution de taux de dioxygène la profondeur. Et voilà la définition de l'eutrophisation. Maintenant, on passe aux deuxième question. Donc, c'était deux domaines d'utilisation des substances radioactives, deux procédures permettant la valorisation. تثمين. La valorisation, donc, donner une valeur. La valeur est القيمة. نعطيو واحد القيمة. تثمين. La valorisation de la matière organique des déchets ménagers. Alors, on commence maintenant par la première question. Dans les deux domaines d'utilisation des substances radioactives. شنو هما لي دومين اللي كنستعملوا فيهم هذوك لي سبستانس راديواكتيف؟ بطبيعه الحال راه شفنا بزاف في الكور، بالتالي باقي ما نزلتش ديال الراديواكتيفيتي وبيان لي زيليمون راديواكتيف في اليوتيوب، غينزل قريب ان شاء الله. دونك شفنا بزاف بالنسبه لي زيليف ديالي او بالنسبه لكاع لي زيليف اللي ديجا كنخدم معاهم، راه شافوا هاد les éléments radioactifs ou le chapitre concernant les éléments radioactifs. Alors, l'utilisation des substances radioactives, c'est في domaine médical، يعني في مجال طبي، كنستعملوهم في la recherche scientifique، كنستعملوهم في le domaine agricole، كنستعملوهم في la conservation des aliments, etc. كنستعملوهم في بزاف ديال الحوايج et généralement et principalement on utilise la production de l'énergie. N'oublie pas que هذيك l'énergie nucléaire الطاقه اللي كنجيبوها من العناصر او الاشعاعات النوويه راه هي اهم طاقه بطبيعه الحال. لا كونتيتي ديالها كتكون كبيره بزاف. رغم من هذا الشيء كامل هما طلبوا منا جوج ديال لي دومين، حنا غنعطيو هاد لي دومين هادو. باغ اكزومبل نعطيو دياغنوستيك دي مالاد في لو دومين ميديكال. دياغنوستيك دي مالاد راه كنستعملوا ما ننساوش كنستعملوا لي ريم، كنستعملوا السكانير، وهادو كلهم راه سو سون دي زيليمون راديواكتيف. اي ميم كنستعملوا حتى فوالا لي غايون اكس ولا هادوك لي غايون راديواكتيف. علاش؟ باغ اكزومبل في diagnostic ديال les cellules cancéreuses. Qu'est la production de l'énergie dans les stations nucléaires. Donc avec la production de l'énergie قلنا تتبقى l'objectif الكبير وبطبيعه الحال l'utilisation ديال les éléments radioactifs est utilisé notamment et principalement dans la production de l'énergie et même dans la stérilisation des aliments. الى عندنا شي مواد غذائيه دي زاليمون اللي بغيناهم ياخذوا او يبقاو لنا واحد المده زمنيه اللي هي طويله، دونك باش نديروا لهم ستيريليزاسيون هنا شنو غنديروا؟ غادي نعرضوهم لهذوك لي زيليمون راديواكتيف وراه بطبيعه الحال لائحه طويله. La deuxième, d'abord maintenant on passe aux deuxième sous-question, deux procédures permettant la valorisation. تنسطر على هذيك la valorisation. Alors علاش la valorisation؟ لأن هنا كيلعبوا بلي تاغ في لي كيو سي ان، كيلعبوا لينا بلي تاغ. لا فالوريزاسيون انت ديجا خصك تفهم لو تيرم فالوريزاسيون. فالوريزاسيون هي التثمين، يعني نعطيه واحد لا فالور. سافو دير لا فالوريزاسيون دو كوا؟ دو لا ماتيور اورغانيك. هذيك لي ديشي اورغانيك كيفاش نرجعوهم انا
عندهم ثمن. بطبيعه الحال شنو هما لي بروسيدور او بيان لي تكنيك اللي ممكن ان نستعملوا؟ عندنا كومبوستاج، عندنا لانسينيغاسيون الحرق ديالهم كذلك حتى هو كيتحول سو فورم دينيرجي، هذيك لوغمونطاسيون التشالور كتحول سو فورم دينيرجي. الكومبوستاج كيعطينا الكومبوست، كومبوست دونك ساوي الفلوس. دونك راه حنا كنتكلموا على فالور اي نوبلي با لا ميثانيزاسيون او بيان لا برودكسيون دي بيوغاز. دونك عندنا ثلاثه ديال لي بروسيدور اللي تيعطونا لا فالوريزاسيون ديال لي ديشي اورغانيك. اش بقى لينا؟ بقى لينا لونفويسمون. الوغ هنا في هذا الدوكا هذا لونفويسمون راه ما داخلش. علاش لونفويسمون ما داخلش؟ لان لونفويسمون كنتهناو منهم. لو انهم قالوا لنا كيفاش نتهناو من هاد لي ديشي اورغانيك بوتيتر اننا ندخلوا لونفويسمون، مي حنا بغينا لا فالوريزاسيون، بغينا نخرجوا منهم الفلوس. دونك هادو اللي كاينين عندنا لانسينيغاسيون هي الحرق ديالهم دون دي فور اكسيتيرا. Méthanisation, c'est la production de biogaz en utilisant des méthanobactériums. Ce sont des bactéries qui sont responsables de la production des biogaz, surtout le méthane. Et le compostage, c'est la formation des composts, toujours par des êtres vivants, mais dans ce cas, dans un domaine ou bien dans un milieu aérobique, donc en présence de dioxygène. Voilà, maintenant on passe aux troisième question. La troisième question, donc pour chacune des données numérotées de 1 à 4, une seule proposition est correcte. Recopiez les couples suivants et choisissez pour chaque couple la lettre qui correspond ou bien correspondante à la proposition correcte. هنا بطبيعة الحال ce qui nous intéresse ماشي هو أننا غير نقولوا هذه راها. La troisième question, donc pour chacune des données numérotées de 1 à 4, une seule proposition est correcte. Recopiez les couples suivants et choisissez pour chaque couple la lettre qui correspond ou bien correspondante à la proposition correcte. Voilà, alors ce qui nous intéresse هو علاش كيعطونا هاد لي تيرم بالضبط وكيفاش اننا نتفاداو باش ما نطيحوش في لي بياج في هاد لي بروبوزيسيون هادو. الوغ لانفلتراسيون ديال ليكسيفيا دون لو سول بروفوك. حنا تو دابور خصنا نعرفوا شنو هي هاد ليكسيفيا هادي، لان ملي كنتكلموا على لانفلتراسيون ديال ليكسيفيا الوغ شنو هي هاد ليكسيفيا؟ شنو كيقصدوا لينا هنا ليكسيفيا؟ باردون استعملت الماركور الغلط. الوغ هاد لانفلتراسيون ديال ليكسيفيا شنو هي؟ ليكسيفيا هو داك العصاره، داك الماء اللي تيبقى من الزبل تحت من هذيك لا بوليسيون او بيان من هذيك لي ديشي. قال لك il provoque la production دي ميثان. بطبيعه الحال ليكسيفيا ما غاديش يعطينا برودكسيون ديال الميثان. الميثان تيجينا من الميثانيزاسيون بطبيعه الحال لا ماتيور اورغانيك. ليفي دو سير باش بور كيل بروفوك ليفي دو سير سا il faut qu'il sera sous forme de gaz. تكون عباره عن غاز. دونك ما غاتعطيناش ليفي دو سير. لي بلويز اسيد، الوغ باش تعطينا الامطار الحمضيه وبيان لي بلويز اسيد خص تكون اما اس او 2 اما ان او 2. دونك ما كاين لا برودكسيون ميثان لا ليفي دو سير لا لي بلويز اسيد. دونك شنو اللي بقات لينا؟ لا بوليسيون دي ناب فرياتيك. فريمون هي داك التلوث ديال الفرشه، التلوث ديال الفرشه المائيه بطبيعه الحال المياه الجوفيه. دونك سي لا بوليسيون دي ناب فرياتيك، وها هي لا ريبونس اكزاكت في هاد الحاله. Deuxièmement, l'augmentation de la concentration atmosphérique des gaz à effet de serre résulte de l'utilisation de l'énergie. احنا ديجا تكلمنا على l'effet de serre، mais هنا شنو علاش كنتكلموا؟ L'augmentation de la concentration atmosphérique des gaz à effet de serre résulte de l'utilisation. شنو اللي كيتسبب لنا في l'augmentation ديال les gaz à effet de serre؟ عندنا l'énergie éolienne aussi géothermique et hydraulique. إلا لاحظنا مزيان هنا غنلقاو بان ايوليان وجيوتيرميك وهيدروليك، وهنا الدور ديال لا بريباراسيون. دونك هادو شنو هما؟ سي د لينيرجي رونوفلابل. هاد لينيرجي هادي الصديقه للبيئه، ما يمكنش تعطينا دي غاز، وحتى الا عطاتنا كتعطينا واحد النسبه اللي هي ضعيفه بزاف ديال لي غاز ا ايفي د سير. الوغ اللي كتعطينا لي غاز ا ايفي د سير بزاف هي لينيرجي فوسيل. شنو كنقصدوا بلينيرجي فوسيل؟ بطبيعه الحال هي الشاربون اي بترول. Le contrôle de la qualité du milieu aquatique se base sur هنا contrôle ديال الكاليتي بطبيعه الحال عندنا ديال لاغ وعندنا ديال الميليو اكواتيك وعندنا ديال لو سول. Dans ce cas aquatique ça veut dire l'eau en général، الاوساط المائيه. عندنا عطاونا لانديس بيوتيك لي بي كيو اس. نوبلي با بان هاد لي بي كيو اس هذا راه ديال لو سول، دونك هذا تهنينا منه. يعني ملي كان هنا دائما تنرجع لها هنا الدور ديال لا بريباراسيون. لي بي كيو اس ديال لو سول حيدوا عليه الاتساع.
Les indices DCO, donc هنا demande chimique en oxygène et demande biologique en oxygène pendant 5 jours. لا راها سامبل، هادو هما اللي كيتستعملوا في الميليو اكواتيك. لا كونسونطراسيون ديال الميثان ما عندها حتى علاقه بالميليو اكواتيك، عندها علاقه بلا بوليسيون دو l'air. La densité de la macroflore, oui, on peut utiliser la densité de la flore, mais la microflore et pas la macroflore. Quatrièmement, le trait des déchets est une opération qui se déroule selon les étapes suivantes. Le tri, donc هنا كيتكلموا لي على الفرز ديال les déchets، يعني مازال ما غندوزوش للتريتمون. Avant de passer au traitement, on commence toujours par le trait des déchets. Alors غنشوفوا دابا هنا les étapes des traits des déchets. عطاونا le transport des colis des déchets triés vers les unités de recyclage. سي سير هذه راه غتبقى هي الاخرى، هذه راه باينه خصها تكون هي الاخرى، لان حتى كنساليو عاد غادي نصيفطوا هذاك داكشي اللي درنا له او بيان les déchets triés vers les centres de recyclage. Collecte des déchets, trait des déchets à la maison الاولى، لان toujours lorsqu'on a déjà parlé des traits donc قلنا تيبدا هذا التري هذا راه تيبدا من الدار، تيبدا من لا ميزون. Déchargement des déchets au niveau des centres de tri, trait au niveau des centres de tri. Alors on commence غنبداو au 3 هي الاولى trait des déchets à la maison. alors une fois تيدار هذاك لو trait des déchets à la maison شنو تيجي من بعد؟ غتجي من بعد منه la collecte des déchets. donc il y a O2. après la collecte des déchets شنو غيوقع؟ déchargement des déchets au niveau ديال les centres de tri. donc O4 O3 O2 O4. après ما دار هذاك لو déchargement des déchets au niveau des centres de tri هنا غادي يجي le trait au niveau des centres O5 et vers la fin le transport découlé des déchets triés vers les unités de recyclage. donc il y a O3 E2 E4 E5 et O1. donc ها هي هادو هما المراحل اللي صار. فوالا دونك سي سامبل. انا تيبان لي في هاد لي دو بوين هادو راه بوسيبل باش ان شي واحد يدير فيهم خطا، لان راه باينين وواضحين هنا في هاد لوكا هادي. سي بور سولا لا بوليسيون لا ريسيتيسيون دي كونيسونس تتكون مزيانه. هو في الحقيقه اللي بريباري مزيان اي حاجه جات لا ريسيتيسيون دي كونيسونس راه خصو يجي فيها هذيك لي 5 بوين. Alors, la question numéro 4, recopiez le numéro de chacune des propositions suivantes, puis écrivez vrai ou faux. Donc, quand je vois la proposition liée vraie, la proposition liée vraie et la proposition liée fausse. Je vois la proposition l'oula. La désintégration des noyaux atomiques des substances radioactives s'accompagne par la production d'une énergie exploitable. La désintégration, des noyaux atomiques des substances radioactives s'accompagne par la production d'une énergie exploitable. La désintégration des noyaux atomiques. La désintégration se fait pour produire de l'énergie, donc tout à fait vrai. Alors, on va dire V. Deuxièmement, les activités agricoles et industrielles excessives. دائما excessive شنو هي excessive؟ هي المفرطه، يعني اللي كدار واحد الوتيره اللي كثيره بزاف. participe à la stabilité du taux atmosphérique du dioxyde de carbone. الله يودي. دونك هنا ملي غنتكلموا على لي زاكتيفيتي اغريكول، الانشطه الفلاحيه والصناعيه ماشي عاديه، الانشطه الفلاحيه والصناعيه المفرطه. اشنو تدير؟ قال لك اسيدي كتساهم لنا في لا ستابيليتي دو طو اتموسفيريك دي ديوكسيد دو كربون، كتخلي لينا ستابل. حنا كنشوفوا في لي دوكيومون ديال لي كور بان منذ الثوره الصناعيه دونك من هذاك لا ريفوليسيون اندستريال لو طو ديال سي او 2 طالع بواحد الطريقه اللي هي صاروخيه. دونك هاد لا بروبوزيسيون اي فوس. الوغ غنديرو troisièmement, les pluies acides résultent de l'augmentation du taux de dioxyde d'azote et des oxydes de soufre dans l'atmosphère. Exact, oui. لأن les pluies acides قلنا كيجوا من oxyde d'azote NO2 et les oxydes de soufre اللي هما ال SO2. donc هادو هما اللي كيتسببوا لنا après الميلونج ديالهم مع لي زو بطبيعة الحال تعطونا des pluies qui sont des pluies acides. alors هادي vrai. L'amincissement de la couche d'ozone résulte de la réaction de l'ozone avec le dioxyde de carbone. Donc l'amincissement de la couche d'ozone résulte de la réaction de l'ozone avec le dioxyde de carbone. هنا الترقق ديال طبقة الأوزون بلا ما نزيدو النقاش فيها مناش تجينا من هذيك لا رياكسيون اللي تدار ما بين الأو 3 اللي هو l'ozone et le chlore.
دونك اما تيعطونا الاو 3 مع الكلور ديريكتومون ولا كيقول لنا الاو 3 مع السي اف سي فوالا لان لوريجين ديال لا سورس ديال الكلور هو هذاك الكلورو في اليوروكربون اللي هو سي اف سي. دونك عطاونا الاو 3 مع الكلور صحيحه عطاونا الاو 3 مع السي اف سي صحيحه ابار هادشي راه ما كاينش صوف اذا كان هذاك الكومبوزي اللي عطوكم كونتيان دي كلور. Et voilà, donc c'est l'exercice. Et on se verra la séance prochaine, Inch'Allah, avec exercice آخر. غير دائما n'oublie pas de partager وجيم الله يخليكم وإلا خليتوا شي كومونتير غتكون من الأحسن. السلام عليكم.